Khumkikna Lamen Innkuan cih laibu pansan in ah Khristian innkuan khenneu 30na gen ding hi hang. A muanhuai kitenna ci hi. Kitenna pen bang le bang ta leh Khrist sung bekah kitenna pen a muanhuai penpen hi ci hong theisak hi. Khrist sung bekah kitenna, Khrist min paulap a kitenna, letthat mawkmawkna, biakinn sungah kiciamna cih ciang bek huam hi lo in ah, i kiten khit tak ciangin ah inn sung ngiat ah Khrist omsak a, tua Khrist sungah i inn lam a, Khrist sungah i kiten pen tua pen in ah bit pen hi, muanhuai pen hi ci-in ah a gen nuam hi hang. Tua hi in ah mihing itna in ah Pasian itna panin ah hong kaikhia baih pha mahmah, hong zolkhia baih pha mahmah ahih lam i phawk gige ding kisam hi. Khrist manna, Khrist i tenna mun bekah itna kip om a, itna man om a, angsung khual lo itna bek om hi. Tua ahih manin ah nang cih bekbek na cih a, nang i thu bek thu na sak tua pen Khrist tenna hi lo cihna ahi hi. Tua ahih manin ah Khrist sung bekah kitenna muanhuai hi. Tua ciangin ah a kiteng khinsate hi ta leh, a kiteng nai lote hi ta leh, tuate in ah Khrist sungah i ten theih ding, Khrist sungah innkuan i lam theih ding thupi hi ci-in ah gen nuam hang. A nihna bang gen ding i hiam cih leh kiten khit ciangin kikhelna ci hi. A zenzen in ah a kiteng khinsate, thu um lo mite tawh a kiteng khinsate thu tawm khat gen nuam hi hang. Tua hi in ah kikhel lopi in ah a kiteng khinsate in ah up lohna, upna kibat lohna hangin ah inn sungah haksatna tampi tak, kilamdanna tampi tak om ta zongin ah na kitenpih nu, na kitenpih pa tungah cihtak mahmah ding vaipuak lianpi nei hi teh ci. Tua hi in ah ei a thu um penpen zuntak cih bang ahi zongin ah, a thu um penpen heh baih a cih bang ahi zongin ah, a thu um penpen ngoltol, hiam gam cih a kipan ahi zongin ah, a thu um penpen etteh tak cing lo in ah i om kha khet lo ding. Citak takin ah tua a thu um lo te, i kitenpih khak thu um lo nu, thu um lo pa tungah i cihtak pha mahmah ding vaipuak lianpi nei hi hang ci-in ah gen nuam hang. Tua banah gentheih bawlsiatna i thuak phia zongin, i innkuan sungah i upna hangin ah gentheihna, bawlsiatna, pampaihna, nuainetna, kosiatna a kipan, it loh ngaih lohna dong a kipan, zawlsai sannate a kipan, angkawm sanna dong i tuak phial zongin, i upna hangin ah i tuak phial zongin ah, bang tak Pasian thute mah masak a, Pasian mah masak a i cihtak tentan ding, Pasian tung bekah i kingak tentan ding thupi hi ci-in ah gen nuam hang. A tawpna bang gen ding i hiam cih leh tua tawh kisai in ah, tua hi in ah itna, nunnemna, Pasian muanna bekin ah thu um lo mite tungah huzap nei zo bek hi ci-in ah gen nuam hang. Tua hi in ah na kitenpih nu, na kitenpih pa in ah thu um lo khat ahi phial zongin ah itna bekin khel zo ding, nunnemna bekin khel zo ding, Pasian muanna bekin khel zo ding hi. Tua teng galvan in na neih kei leh cikmah hun in ah thu um mi suaksak zo lo ding hi hang ci-in ah tuni a tua teng kigen nuam hi hang. Tha nong piak toto man un ah lungdam mahmah ing. Lungdam.